Pozdrav svima ljudi, ovdje je Promen Brokio, danas radimo review za Vučue Mini M. Pa mislim, krenimo, dakle, ova kocka je predobra, znači predobra je. Bukvalno najbolja kocka koju sam ikad probao. Evo, podelit ćemo na osjećaj u kutiji i izvan kutije, dakle krenut ćemo u kutiji i u kutiji se ne okreće dobro, ali evo, izvadit ćemo iz kutije i ova kocka je predobra. Ja nemam pojma zašto nju niko ne voli. Predobra je kocka. Mislim, evo, ako krenete... Mislim... Napravio sam Spring Compression mod. I predobra, mislim, možda se vama neće svidjet, ali napravio sam Spring Compression mod. I mislim, kocka je predobra, mislim, ono. Ako imate Vučue, mislim, ne treba vam više ovo. Osjećaj je apsolutno isti, svaka Vučua je ovak. Savršena.